Дьааҥыга бу сыл алтынньы ыйыгар Россия Эллэр общественнай хамсааһын тэриллибитэ. Бу күннэргэ улуустааҕы салаа уонна Дьааҥы улууһа муниципальнай тэриллии салалталарынан дьиэ кэргэн ийэ аҕа уонна оҕо сыһыаннаһыыларыгар аналлаах араас тэрээһиннэри ыыталлар. Эппиэтинэстээх төрөппүт сокуон бырайыагын дьүүллэһиигэ төгүрүк остуол буолла. Улуус бары нэһилиэктэриттэн 85 элбэх оҕолоох ийэлэр уонна быраабы харыстыыр органнар, олохтоох дьаһалталар, социальнай көмө кииннэрин итиэннэ үөрэҕирии салаатын туһаннаах үлэһиттэрэ кытыннылар. Үлэттэн дьолломмут үтүө дьонноох Дьааҥы сирин ийэлэрэ ханнык баҕарар тэрээһиҥҥэ сүрүн күүһүнэн буолаллар. Ол курдук нэһилиэк аайы холобур буолар мааны майгылаах, сырдык санаалаах ийэлэр элбэхтэр. Билиҥҥи үйэҕэ кырдьыктыы төрөппүт оҕотун иитиитигэр эппиэтинэстээх буолара улахан боппуруос буолла. Биһиэхэ бу күннэргэ үчүгэй мероприятиелар буоллулар. Төрөппүттэр эппиэтинэстээх буолууларын дьүүллэһиитэ уонна уопсайынан бары эһибэннэн хайдах эрэ үһүбэлэһэн бары биир тылга киириэххэ, бары түмсүөххэ, ол сэнэн көмөлөөх или буолуохха диэбит курдук сүбэ сүбэ аманнан диэбит курдук биһи бэйэбит эмиэ холобур элбэх оҕолоох дьиэ кэргэммит оны те оҕолор иитэр эмиэ оҕолордаахпыт ол иһин итини боппуруостар ол сэнэн инник көрүллэллэрэ өһөп дьаныыбыт. Хас биирдии дьиэ кэргэн олоҕун тирэхтээх буолуута, ону таһынан бүтүн нэһилиэк инники дьылҕата ийэттэн тутулуктааҕын өйдөөн, төрөппүт оҕону иитиигэ быһаарар суолталааҕын өйдөтүү тула аан бастакы аһаҕас кэпсэтии ыытылынна. Онон бу кыһалҕаны дьүүллэһии чахчы даҕаны кэмигэр ыытыллан, кэскиллээх үлэ барыахтааҕа бэлиэтэннэ. Биһи нэһилиэкпит тыһынча алтуон киһилээх нэһилиэк булар. Бу нэһилиэккэ булана Эвлиҥаҥҥа биһиэхэ холобура фотостудия диэн, парикмахер диэн, эбэтэ иис сыаҕаҥын диэн үллээбэт. Ол иһин биһи бу кыргыттарым, бу дьүөгэ кыргыттарым хайдах эрэ үлэлээх буолалларын туһугар үлэлэһиэххэ дуу диэн санаа киирдэ. Ытык Дьааҥы сирин ийэлэрэ оҕону иитии дьиэ кэргэнтэн саҕаланарын билинэн туран, Россия ийэлэрэ хамсааһыннарыгар сэргэхтик кыттыстылар. Ол курдук олоҕу саҥалыы көрөн, ийэ, аҕа уонна оҕо икки ардыгар сыһыаны тупсарыы ситимин сөргүтэр туһунан биир санааҕа кэллилэр. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.